da ni mewn cyfnod rhywle yn yr oes o fi yn dydan. Ac felly, oes yna ofyniad yna ni felly o ran yr iaith i barchu syniad o gyfnod a fi, a bod ni angen gwylio cyfoesedd ieithyddol. Nawr, dyma'r cwestiwn. Ac wrth gwrs, ac wrth drafod rhegfeydd, mae hwn yn dod mae hwn yn landio ar y bwrdd reit o'n blaen ni, dydy. Dyna'r cwestiwn mawr. A os edrychwch chi ar y Gwyn Thomas, dwi'n meddwl. Wedi cadw bant iddo fe, achos i ddim eisiau cael unrhyw fath o ddadlen ym mhen, dwi'n meddwl fi, gadw'n hollol glan i ti. Wel, gweud y gwir, gorfod yng nghalon ni, achos dwi'n credu ni'n gallu penderfynu iawn i gofyn. Sut ysa ti'n crisialu Gweithdy ar wahân i'r ffaith bod nhw ddim yn deall Shakespeare o'r tai? Na, dwi'n meddwl yn wir, dwi ddim eisiau gorddweud yna hyn. Dwi ddim yn mhob... Dwi'n credu bod e'n rhy slafaidd, a bod e gormod o barch tuag at Shakespeare. Y model fi wedi cymryd yw, fi wedi treol ddychmygu rhywun yn ei harddegau yn mynd i weld hwn. A wy'n ymwybodol iawn, mae'r wyres mae hi'n 11, mae hi'n treol darllen Jane Austen ac ymnesu. A wy'n meddwl am y diweddariadau yna chi'n gallu cael o Shakespeare. Fysa'n ddefnyddiol iawn i rhywun yn ei harddegau. Wedyn, wy'n trio cyfieithu doi beth, wy'n cyfieithu iaith a hefyd wneud rhywbeth o ddiweddariad, fel bod e'n haws i ddeall. Achos gan ganolbwyntio rhoi profiad theatrig da i bobl sydd ddim yn mynd i fod yn gyfarwydd â Shakespeare. Hynny yw rhan fwyaf o bobl. Nawr... Ond cyfieithu'n gyfle i wneud hynny, dydy? Odi. So, mae'n ddiweddariad a mae'n cyfieithiad. A fe is i amdani. Os ydych chi moyn rhyw fath o deimlad period, mae'r gwaith yn rhywbeth gwahanol. A mi'n trio meddwl nawr beth fydde'r... Hynny yw, o ran hanes y drama yn Gymraeg, yr antirwydio'r beth cynharaf yn gyfarwydd. Beth arall sydd yn cyfnod yma? Mae'n beth oed iawn yn diwedd bod yn dim da. Ond dyna yw'r gwir, does dim model dyna. Wedyn mae hwnna'n broblem ymarferol. Allai ffigio rhyw fath o rhywbeth... Ond rhywbeth dychmygol fydde hynny. Wedyn mae'n reddfa i mynd tuag at bod yn gliriach yn hytrach na ffeithio. Ond nid yw'r golygfa dau, ti'n meddwl beth i ti'n neud yn memorandum, ti'n meddwl mae ddim yn neud yng nghalon i giro mewn panic fel, oh my god, dim yn swno fel Shakespeare. Ti'n meddwl fi, mae'n credu bod ti'n gallu cael lot o bethau mewn i hon, ti'n meddwl? Achos fel ti'n gweud gynnau, mae'n dibynnu pwy sy'n siarad. Mae'n dibynnu'n gyfan gwybod pwy sy'n siarad. A mae'n bosib iawn bydd cael y band yn swno'n fwy cyfoes. Oherwydd bod mae'n creadur hyn. A mae hwnna'n mynd i swnio'n fwy yn agosach at y pridd a rhywbeth yn fwy barddonol, ond mewn ffordd llai telenegol. Atgoffa fi, oedd hi'n siarad ti'n gweud wrth i'r blaen, oedd i'r gair hun, yr elements yn Caliban. Beth oedd ti wedi darganfod beth di y ieithwyr Caliban, oedd e'n hun oedd ti'n gweud, oedd ddiddorol iawn i wybod. Dwi'n cofio. Paid y ffoi, ond ti'n gwybod ti'n to, beth di fe? Wel, gant o fe yw'r brodor gwreiddiol ar yr ynys. Y syniad yw bod yn siarad bod ieithwedd yn fwy cyntefig. Ond wrth gwrs, dwi'n golygu bod e'n llai hiadol. Mae jyst yn hiadol mewn ffordd arall. Mae Prospero yn rhyw fath o middle manager yn diwedd.
Gwell na hynny felly. Chief Exec. A wedyn mae'r brenin, ffug frenin, yn middle manager. Ie. Ie. Byddai'n gwybod mwy am hwnna.